Bueno, y finalmente vamos a ver iLove PDF y Jigsaw Planet, que son dos herramientas que también les hablamos en la pasada capacitación, con las cuales podemos hacer lo siguiente. Con iLove PDF lo que pueden hacer es procesar todos los archivos en PDF. ¿Por qué es importante procesar sus archivos de Word, Excel, PowerPoint o cualquier tipo de archivo que ustedes tengan a un formato PDF? Porque el formato PDF significa Portable Document Format, quiere decir un documento de formato portable. En términos prácticos, eso significa que cualquier persona que usted le envíe este documento lo va a poder abrir sin una aplicación especial y sin mayor dificultad técnica. Simplemente le va a dar clic, doble clic, o si es desde el celular lo presionan y abre. Entonces ese es el objetivo de los PDF. Por eso uno tiene que asegurarse que sus hojas de vida, sus documentos, sus trabajos, debería enviarlos en PDF por dos razones. Primero, asegura portabilidad, es decir, todo el mundo lo puede ver, todo el mundo lo puede abrir, independientemente de dónde lo quiera abrir. Y segundo, no se modifican fácilmente, es decir, se necesita una aplicación PDF para poderlos modificar. Y eso pues asegura la integridad de la información. Entonces vamos a ver cómo se trabaja con iLove PDF. Dan clic ahí y esta es la suite que les permite unir PDF, es decir, si tienen dos PDF separados, a través de esta herramienta los pueden unir. Dividirlo, si tienen un documento PDF muy amplio y lo quieren dividir, comprimirlo, pasar de PDF a Word, es decir, si ustedes lo tienen en PDF pero necesitan hacerle cambios en Word, lo pueden hacer así, aquí, desde acá a PowerPoint, desde acá a Excel, y por el contrario, si los tienen en Word, los pueden pasar a PDF, si los tienen en PowerPoint a PDF y Excel a PDF, y también editar un PDF, que esa es una opción nueva. Entonces esta es una herramienta súper, pero súper genial. Uno no entiende cómo es gratuita, pero sí, es verdad, los sueños se hacen realidad. Hay una suite que permite hacer todo un procesamiento de documentos PDF, conversión y todo lo demás, y es a través de esta página que se llama I Love PDF, y dada su importancia y el uso que uno le da al PDF actualmente en la academia, pues consideramos importante agregarlo. Y finalmente, Jigsaw Planet, que es una página que yo en lo personal como docente utilizo mucho, consciente de que hoy en día los estudiantes tienen unos niveles de atención concentración bastante cortos, y esto para mí es como una terapia que fortalece la atención y la concentración, igual que los mandalas, igual que la meditación. Aquí simplemente los estudiantes, o uno para sus hijos o para uno mismo, escoge eh, qué categoría quiere trabajar. Yo voy a trabajar los más jugados de la semana. En teoría son estos. Me gustan estos colores, por ejemplo. Aquí aparecería, pero antes de eso quiero mostrarles lo siguiente. En esta pestañita donde dice jugar como, uno le da clic ahí y lo puede personalizar totalmente. ¿Qué personaliza? El número de piezas que quiere. Entonces, si uno es muy pro, pues lo pone por acá en 200. La forma de la pieza con la que uno quiere trabajar. Y si quiere que las piezas aparezcan rotadas o no, pues esto aumenta muchísimo el nivel de dificultad, ¿no? Entonces le damos jugar, ahí me va a aparecer. Y dos recomendaciones ya antes de empezar a trabajar. Lo primero, que ordenen las fichas. Le dan ordenar, ellas se quedan así ordenaditas. Y lo segundo, que activen el fantasma. Entonces el fantasmita en la mitad pues facilita y hace mucho más agradable esta labor, porque pues si es demasiado compleja, pues también los estudiantes van a rehuir de ella. Y bueno, de nuevo agradecerles la buena disposición frente a la capacitación de AR y FCA, que se unieron en alianza estratégica para hacer llegar a ustedes esta capacitación en las TIC al servicio de la educación y la comunicación. Su servidor, Hansel Peña Díaz, educador de corazón, ingeniero de sistemas de profesión, y gracias por haber atendido.